وسلم على أرواح أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان البدوي ومولانا الشيخ محمد أشرف بن البنجري والشيخ من كشف الأنوار بن أبي إسماعيل البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. بل وأرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. إن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرزقنا وإياهم طول العمر ورفقة المحسنين لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين. ويرزقنا حسن الخاتمة في خير ورضا وعافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. على من هو بالصلاة والسلام إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودار الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عن سهلان. Lagi sesudahnya telah diketahui bahwa segala yang wajib bagi sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam, yaitu empat perkara: siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Kemudian, dan yang mustahil pada mereka itu pun empat perkara, yaitu lawanannya empat yang wajib itu. Dan yang harus bagi mereka itu satu perkara, maka jumlah keseluruhan sembilan aqaid. Maka sekalian Rasul, pada sekalian Rasul, jumlahnya sembilan aqaid pada sekalian Rasul. Dan disertakan pula di sini empat perkara daripada rukun iman. Pertama, percaya pada sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam, dan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghabisan Rasul. Lagi bahwa ia lebih afdal daripada sekalian makhluk. Apa aja, malaikat kah, Baitullah kah, Baitul Ma'mur kah, apa aja, nang paling afdal hanya satu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang paling cantik, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang paling baik akhlak, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang paling alim, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang paling paibadah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang paling pamurah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada bandingnya. Bahkan semua kebaikan-kebaikan yang ada di diri makhluk yang lain dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah percikan daripada yang ada di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Percikan. Sedikit banar. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Tidak ada sesuatu yang baik di alam semesta ini, maupun di surga, maupun di akhirat, maupun di dunia, semua itu adalah sumbernya daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Orang yang bapangkat itu sebahagian daripada berkah nur Nabi sallallahu alaihi wasallam, pangkatnya itu. Urang sugih, kasugihannya sabahagian daripada berkah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang alim, ilmunya itu sebahagian dari berkah Rasul Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang baibadat, maka ibadatnya itu sabahagian kecil jua daripada berkah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan lain-lainnya lagi. Ujar Habib Ali, barkatil Mustafa jina wajal khair marra. Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jua kita bisa datang ke dunia ini. Dan samua kabaikan, baik nang di diri kita maupun di orang lain, adalah berkat Mustafa sallallahu alaihi wasallam jua. Man hadara jam'ana yarji' bi hajja wa umrah. Orang yang hadir di majelis ilmu, maka dia pulang dari majelis membawa pahala haji dan umrah yang diterima kedua-duanya. Jadi kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, membaca Alhamdulillah, sesudah kita mempunyai Tuhan, yaitu Allah, kita bukan bertuhan yang lain. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Tidak ada Tuhan alam, hanya satu, yaitu Allah. Kita termasuk alam dan percaya bahwa Tuhan kita Allah. Seandainya kita dijadikan bertuhan selain dari Allah, mau apa? La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, nikmat yang paling besar, kita sudah dijadikan urang nang batuhan Allah, bukan batuhan nang lain. Tinggal lagi, mudah-mudahan kita harap kepada Allah berkat Rasulullah, bujur-bujur kita menjadi hambanya. Kalau sudah Dia Tuhan kita, mudah-mudahan kita bujur-bujur jadi hambanya. Orang alim jangan jadi hamba ilmu, karena ilmu bukannya Allah. Orang baibadat jangan jadi hamba ibadah, karena timbul ujub, riya, sum'ah, dan sebagainya. Kita bukan batuhan ibadah, batuhan Allah. Jadi ilmu dituntut, ibadah dikerja, tapi jangan salah. Tujuan kita Allah, bukan ilmu dan ibadah. Apabila menuju ilmu dan ibadah, pasti ujub, riya, takabur, dan lain-lainnya. Kalau orang yang betul-betul hamba Allah, disebutkan dalam Quran sebagai isyarat atau nyata, daraballahu abdan mamlukan la yaqdiru ala syai'. Hamba nang bujur-bujur 100% tidak mempunyai milik apa-apa, tidak mempunyai wujud, dan tidak mempunyai hayat, dan tidak mempunyai sama, basar, kalam, ilmu, kudrat, iradat, dan tidak mempunyai akan harta benda dan apa pun jua. Daraballahu abdan mamlukan la yaqdiru ala syai'. Kalau sudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdal dari segala makhluk, Allah Ta'ala menyatakan dalam Quran Nabi Muhammad itu apa? In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li Bani Israil. Rasulullah SAW itu adalah abid, adalah hamba. Menghambakan diri kepada Allah, tidak ada ujub, tidak ada sombong, tidak ada angkuh, tidak ada merasa suci, tidak merasa baibadah, tidak merasa alim, tidak merasa pemurah, tidak merasa baik akhlak, dan lain-lainnya. In huwa illa abdun. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Itulah nang kita harap, mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala anugerah ubudiyah, menghambakan diri kepada Allah. Jangan jadi hamba duit, hamba pangkat, hamba manusia, hamba jin, hamba ifrit, hamba macam-macam, hamba uang, hamba kar. Alhamdulillah, pulang kita bisi Nabi nang sebaik-baik makhluk, seafdal-afdal makhluk. Kada lain sudah, tak itu pang pangganalnya nikmat sudah. Ujar arwah Guru Seman di akhir umur sidin, apa nang lagi nang dipikirakan nang, jar sidin. Kita bisi Tuhan nang sebaik-baik Tuhan, Allah. Kita bisi Nabi sebaik-baik Nabi, Nabi Muhammad. Kita bisi kitab sebaik-baik kitab, Al-Quran. Nang dipikirakan nang, jar sidin. Artinya bergembiralah di akhir-akhir umur. Semua kita ini memang di akhir umur. Sebab nang di pintu gerbang adalah kematian. Masa urang hidup, pintu gerbangnya hidup? Tidak ada. Urang nang hidup, nang dihadapnya lalawanan hidup, yaitu maut, mati. Urang sugih, nang dihadapnya susah. Urang nang sehat, nang di hadapannya sakit. Urang nang mulia, nang di hadapannya hina. Urang bapangkat tinggi, nang di hadapannya pansiun. Ya kan? Urang bajualan payu, nang di hadapannya kada payu lagi. Urang sehat, nang di hadapannya sakit. Mentok. Maka itu pang sudah. Urang bakarubut, nang di hadapannya tapisah. Mun kada ingat nang di hadapan tu kiamat hidup. Pokoknya apabila kada ingat nang di hadapan macam-macam itu tadi, kiamat. Stres terus. Bisi uma, lalu mati uma, memang uma tu hidup, nang di hadapannya mati. Terjadi nang di hadapan sidin mati ya sidin. Abah mintu jua, bini mintu jua. Sugih pulang, lagum habis mata kajutan. Memang urang sugih nang dihadapinya susah. Sigar sakalinya, pak, takajut, opname di rumah sakit. Memang urang sehat nang di hadapannya garing. Jadi kada takajut lagi. Nah, kalau urang garing nang di hadapannya sehat. Habis garingnya napa? Sehat. Habis susahnya sugih. Habis bungulnya alim. Habis di bawah pangkatnya naik. Ya kan? Itu babalikannya nang tadi. Urang nang baik suara nang di hadapannya rusak suaranya. Beh, dulu suara nang kaya Ummi Kulsum munnya babinian, mun lalakian kaya Abdul Wahab. Wayah ini suara iya banar itik kaujanan. Kanapa kaya itik kaujanan suaranya, kada paham jua. Kalau bahari baca Quran tiga baris sakali hinak aja. Nang wayah ini dua kalimah sudah bahinak. Kalau nang dahulu itu, masya Allah. Mulai Bismillahirrahmanirrahim sampai Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Banyak bautah. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan, asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy syajaru yasjudan. Sampai fabiayyi ala, panjang lah. Saayat itu lah, beberapa ayat itu sahinak aja, sanapas. Memang bahari, wayah ini pang, Allahu Akbar. Bahari bukah-bukah palajunya, wahini nang laju manggahnya. Nang pajagaunya inya di kampung. Wahini nang paling kada tapi kawa bagarak lagi ya nang jagau nitu. Mari takuni, kanapa pian jadi sagaring jua hamba, ujar sidin. Padahal jagau banar. Hanyar sidin manjapai sasengot sidin ja, urang sudah rabah barataan nang mana badiri-badiri. Urang badirian, imbah dijapai sidin sasengot sidin tu nah. Rabahan urang barataan. Balum lagi sidin basuara nang badirian tu nah. Nah, jar sidin, baluman lagi sidin kaya itu, balum lagi. Balum kaya itu lagi sidin. Mun wayah ini kadada kisah lagi. Puhul-puhul mangga, paludahan di higa aja, tisu di higa aja. Gigi sudah gugur. Ya kan? Pipi lawan ini napa? Napa ngarannya? Dagu tabak lawan liur. Mata panjanaknya kabur. Di talinga pandangarnya tacampur-campur. Tulang balakang lantur. Bajalan tambah taun dur. Bapander takulur kulur. Ya kan? Ingus jarojohan gugur. Makanya pisang itu jua lantur, intalunya jantur. Sembilan harga barang pokok, susu tetap menonjol, pisang turun naik, tapi masih di atas telur. Tembakau di sekitar pisang dan telur. Kalau tidak ada bencana alam, pendapatan melonjak naik. Munnya datang bencana alam, mungkin nang datang kurang pendapatan tembakau. Masya Allah, jangan jadi sapi lah. Sapi kada mau sakit dua kali. Luar biasa. Bisi Tuhan nang paling hebat, bisi Nabi nang paling afdal, bisi kitab nang paling hebat. Kitab nang mangumpul semua. Semua kitab apa aja takumpul di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan kita katuju membaca Al-Quran. Kalau bisa hafal Al-Quran, kalau bisa hafal. Urang bahari mulai mahafal sampai hafal, sampai mambuli kahafalan, bininya nang sabantal guring tu kada tahu. Daripada urang bahari manyambunyikan ibadahnya, takut riya, takut syirik, tu urang bahari. Nah, nang kita khawatir diri kita ni hafal sajus, sudah saduniaan nang mangatahuinya. Padahal sajus sujahnya. Jus amma. Lain jus bus, lain. Urang bahari mulai mahafal sampai hafal, sampai mambuliki hafalannya, bini nang sabantal kada tahu. Hah? Daripada urangnya menyembunyikan ibadah, takut ria. Karena arti ria dalam kitab semalam, pertama daripada dosa hati ria, yaitu baamal dikatahui manusia. Oleh sebab itu perintah guru, banyaki amal nang kadada urang. Pabila lawan urang didikiti aja, sabab istilahnya banih apabilanya katahuan burung, banyak nang dimakannya daripada nang tatinggal. Pang urang manjaga banih siang, kada kawa saharian jua, isuk-isuk kamarian aja ya kalo. Oh, ya, butahan. Darapusnya banyak tangah hari sidin bulik, pukul 10 gin lapar sidin, kaingatan. Nah, ujar darapuk kita tutui banih sidin. Kanapa banihnya kalihatan? Cobalah mambanih nang disembunyiakan. Hanya ujar burung darapuk, tak ada makanan. Nah, itu disembunyiakan, padahal banihnya banyak tapi disembunyiakan. Saddam Hussein karena disembunyiakan sampai wahini kada habarnya. Mati misalnya, ya karena kada tahu jua. Nah, itu akibat bersembunyi. Kada tahu kan, jadi berita-berita itu kada kawa diasik. Di mana nang CIA-nya ini kada tahu ah. Sampai urang bahari beuntungai kuburnya kada dikatahui. Sampai kuburnya kada dikatahui. Daripada urang itu minta lawan Tuhan jangan dikenal oleh si makhluk. Ya Allah, ulun jangan dikenal makhluk. Maksudnya, napa nang pian bari lawan ulun daripada keistimewaan, jangan sampai makhluk ada nang tahu. Sampai ka kuburnya kada dikatahui urang jua, Uwais Al-Qarni. Di dalam perang Islam dengan kafir, tantara Islam sedikit. Bekal, sangu, senjata sedikit. Musuh luar biasa banyaknya dan alat senjata makanannya. Tapi ternyata menang tentara Islam. Apa sebabnya? Uwais Al-Qarni ada menyembunyi, ada menyalumur umpat berperang. Karena nang wali Allah Ta'ala ini umpat, satu kaul memadahkan sahabat Uwais Al-Qarni ini. Maka guruku mereng umpat lawan kaul nang memadahkan Uwais itu sahabat. Di baperang, Uwais kaluar dari rombongan tantara tadi. Habis umurnya ditanam oleh sahabat. Bah ditanam, ditandai mesan. Sampai ka kota, bergembiralah raja bahwasanya menang tantara. Kemudian Uwais kadada, dihabarakan ya, habis umurnya. Jadi ujar raja, kita datangi kuburannya. Kadada lagi mesannya, pintangannya kira-kira di sini nah. Ditabuk pasirnya, maka kadada jua urangnya. Nah, Uwais Al-Qarni. Maka mambari syafaat kena lawan umat Nabi, mamasukakan umat Nabi ke dalam surga dengan tiket nang sudah ada di tangan Uwais Qarni. Ya, kita bayar tiket lah, perai tiketnya nah, dibayar akan Uwais misalnya nah, adalah sabilang-bilang Bani Mudhar dan Bani Kilab. Berapa bini Bani Kilab, Bani Mudhar tu banyak banar para bubuhannya. Nah, itu nang dibawanya masuk surga kena. Oleh sebab itu guru kita menyuruh setiap malam Jumat maamalakan satu amalan wiridan nang dibaca kada lawas jua, kurang lebih 2 jam. Khusus untuk hubungan kepada Uwais Al-Qarni. Maharap syafaat inya masuk surga tanpa hisab. Cuma riwayat Uwais tadi manyambunyikan pangkatnya nang tinggi di sisi Allah. Takutan katahuan urang. Urang kada tahu, dianggap urang biasa. biasa-biasa aja. Kalau katahuan urang, oh, ini bisa disambah oleh manusia, bisa dianggap urang Tuhan. Bukan Uwais. Nah, di zaman Datu Kalangkaya, Syekh Muhammad Arsyad, kawan sidin Syekh Abdul Somad Palembang, terjadi perang jihad fisabilillah di Palembang. Maka mengirim surat kepada Syekh Arsyad minta bantuan. Dijawab oleh Syekh Arsyad, menurut pendapat hamba, bahwasanya melajari ilmu agama terhadap kulawarga lebih afdal daripada perang sabil. Sekian, terima kasih. Nah, jawaban datu kita, malajari agama kepada kulawarga lebih afdal daripada perang sabil. Kalau ya kena ada perang pulang di Palestina, Guru Abdul handak berangkat sana, nang dibawa kena celoret umpama. Tinggal melihat aja gin lawan pelor nang gonol itu rapat. Handak jadi tentara mujahid. Nang paling hebat jihadnya sudah, yaitu melajari kulawarga bidang agama. Lebih dari perang sabil. Oleh sebab itu Nabi bersabda, kebanyakan orang mati syahid dari umatku ashabul furush, urang nang di atas tilaman, di atas tilaman. Artinya bukan nang di medan perang tu lain. Di atas tilam aja tantu garing. Mun di atas tilam tu garing. Nah, itu. Urangnya garing, kada kawa bajajalanan, nah itu. Munnya mati, pas mati syahid pulang itu tu. Ingat ujar guru bahari, jangan tapi katuju bajajalanan ja ya, jar sidin. Kalu pina mati sakit. Nya mati syahid lalawan nyaman sakit. Itu pang. Riwayatnya pulang, Guru Saman nang kada mahadapi manusia berapa puluh tahun. Guru Sin Ali berapa tahun? Guru Bangil berapa tahun? Sayyid Amin Qutbi berapa tahun? Nang baranai. Nah, ada hadisnya, "Idza ra'aita syuhhan muta'an." Ujar Nabi, apabila ikam lihat banyak sudah urang nang kada bazakat. Nang sugih-sugih itu nah, nang bisi macam-macam usaha ganal-ganal tu nah, kada bujur lagi zakatnya. Wa hawan muttaba'an, manusia kena baamal tapi ilmunya sadikit. Amalnya banyak, ilmunya sadikit. Tentu banyak rusak amalnya karena ilmunya kurang. Urang bamasak-masak aja mun kurang ilmunya, masakannya kurang nyaman. Dua sudah. Wa i'jaba kulli dzi ra'yin bi ra'yih. Dan orang-orang nang pintar bisi pakarjaan, masing-masing mampamerankan kapintarannya. Hasil produknya dijadikan pameran. Nah, ya katulisan, pameran lukisan. Ada terjadi kena pameran, pameran, pameran. Ya ka, artinya apa ini? Apa ngarannya nih? Ambar, pameran ambar. Jadi siapa nang paling bagus seluruh dunia produknya, maka itu nang ganal hidung alias bangkak. Pabila sudah ujub tiap-tiap urang nang mempunyai kapintaran dengan hasil kapintarannya itu, nang tiga ini pabila terjadi, zakat sudah kada tapi bujur lagi, sudah baibadat kurang ilmu, nang katiga pulang pameran, pameran produk. Pabila nang tiga ini terjadi, fa alaika bi khassati nafsik. Handaklah ikam maurusi diri sandiri aja. Wa da'il awam, jangan lagi manggaduhi urang nang lain. Urang awam. Itu pasan Nabi, wa da'il awam. Da' al-awam, tinggalakan urang awam. Nabi nang bapasan. Nah, itu wahyu dari Allah Ta'ala sudah, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Apalagi kisah nang tadi, nang model nang banih tadi, munnya katahuan burung, dimakannya. Lamun malam pang ada urang manjaga banih malam, kadada karena burung guringan, tikus pang. Tapikir lah tikus. Hah? Hah? Lah dihamburi racun, racun tikus. Racun tikus tu masuk di batang-batang banih. Maka si racun tadi naik ka puhun banih, langsung ka buahnya. Nusia nang mamakan darasnya, iya nang jadi sikap matian karena tamakan nang bakas bacampur RT, artinya racun tikus. Urang bahari kadada cuma dipenderi ja. Oh, tuan-tuan putri, paliharaakanlah paumaan ulun. Ulun maucap tarima kasih lawan pian. Bulik ai sambil mangulilingi, bacaannya nitu, ngulilingi paumaan, tuan putri. Amun disambat tikus, beh, sampai kaburukan iya diburukutnya. Inya sarik disambat tikus, amun disambat putri, beh, apalagi paumaan dijagaannya. Mun wahini bangsat itu manyumpahi, ya nang jadi habis makan tikus. Sapi gin paham, diarti sakit. Balum tuntung lagi sakit nang bakas tinjakan partama jar sapi. Ditakuni pulang kan, gagahnya ditinjak pulang. Kada bakuling sapi tu. Nah, inya kada hakun sakit dua kali. Jaro. Quran tadi mudah-mudahan kita bisa membacanya. Nah, urang bahari membaca Quran tu tangah malam, nang sudah guringan samunyaan. Inya yang membaca, tapi ada adabnya. Pabila urang guringan, jangan sampai nang guring tabangun. Ini kadang baca Quran pukul 2 saling nyaringan. Oh, itu bukan baibadat lagi, itu ngarannya maksiat, mangganggu urang istirahat. Ya kan? Itu. Jadi bagamat haja, wa asirru qaulakum awijharu bih, innahu alimun bidzatis sudur. Manyaring bagamat, nang penting adalah hatinya nang apa. Hatinya nang apa? Kadang-kadang kita manyaring, ya Allah, urang bangunan aja pang. Niatnya nang apa jadi manyaring? Kadang-kadang bagamat kita, urang guringan, niatnya nang apa? Innahu alimun. Tuhan mamandang hatinya, bukan mamandang nyaring dan gamatnya. Cuma ngaran gamat wan nyaring tu gasan kita dan gasan urang. Adapun nang gasan Tuhan, niatnya nyaring itu gasan urang, jangan kadua lawan dan apa sasamaannya. Kemudian kedua, percaya pada sakalian malaikat. Nah, itu malaikat tu bini-bini kada, laki-laki kada, bencong kada. Nya ada nang batakun anakku nang badua nitu, "Bah, malaikat tu bini kah laki kah?" Ujar si Ahmad Hafid, "Laki kada, bini kada, bencong lah," bah jar. Jaku kada jua, apang pian ja kada manyambat lagi, nah, ayu disambat nah. Laki kada, bini kada, bencong kada. Bencong tu tahu lah? Hah? Iya, banci. Asa. Mawaakan banyu panas. Ya. Banjir ke jalannya gitu. Aku nih baras langsung baurut tadi taguring nih. Kurang nyaman awak. Tapi ini bajalan kaya banjir. Jadi malaikat bini-bini kada, laki-laki kada, bancir kada, makan kada, minum kada, guring kada. Ya Allah. Mbah napa gawiannya? Kada pernah maksiat dan kada pernah istirahat. daripada baibadah. Nang penting ni kada pernah istirahat ibadatnya. Terus-terusan baibadah. La yafturun, kada ampih-ampihnya. Padahal makan kada, minum kada, guring kada. Mun kita makan kada, minum kada, guring kada, aku handak istirahat saja, jar. Kada kawa, parutku bapidato. Parut bapidato artinya bapadah lapar. Parut bapidato, kolorok-kolorok. Aku bisa guring lawan ulama bedua tengah malam, mendangar kanyawa, parut sidin babunyi. Napa tak, jar Allah. Parut unda bapidato, jar sidin. Paham lah nyawa suaranya parut unda tu? Kada, jar Allah. Ujar sidin, lelang-lelang. Urang kampung subrang manyubrang, kalu ada makanan antari. Ya Allah, ulama bamalam di rumah urang sugih. Ya, tengah malam kada dianjuri makanan, sadang kawa. Dasar. Jadi ujar sidin, coba pang kita dudukan di luar, berhubung panas hawanya. Imbah itu, ada di antara kawalku tu nang loco. Anu, jar. Bau gado-gado, jar. Jadi ujar nang parut bapidato tadi, macam-macam aja ikam ni, jar, bakuya gado-gado tengah malam. Sakali dudukan di teras di atas rumah. Datang urang kelenceng-kelenceng, katuk, katuk, gatuk, gatuk. Bajual gado-gado. Napa ada pada turunan, napa ada pada menukar gado-gado. Pas nang hidungnya tadi kasyap, kasyap di hidung. Jadi ujarku, hebat jua kawal kita ni, guru ai. Lawan guru nang bapidato tadi. Hebat jua, jarku, hidungnya ni tajam banar kasyapnya. Ih, mencium bau gado-gado nang masih di seterat besar di sana. Jar guru-guru ni tadi, ikam ni nang di hidung itu pas samut. Samut kasyapnya di mana? Hidungnya itu mencium banar bau gula. Artinya makam tanah kaya samut aja hanyar. Memang nang kasyap di hidung tadi murid sidin, supaya nang kasyap jangan merasa hebat. Jangan merasa hebat. Tuh, hanyar pangkat sama lawan samut haja lakunya teh. Dintul kok. Ini baluman kelaparan. Tangah malam kalaparan. Bupati ai. Lapar tangah malam. Lalu ke dapur. Periksa-periksa, ada enam bigi. Bigi tiwadak enam. Lalu dibanam. Untuk kopi lawan apa? Habu tah. Ya kan? Itu api di atasnya. Nya kena bapadah aja. Masak inya. Malatup. Bilanya malatup, masak. Sikung gin nang bapadah itu cukup. Sama aja nang kawannya kaya itu jua. Pak malatup, masak nih. Lalu disisih apinya tadi. Diambil ya. Unggal bagian, sakalinya labih. Anam jadi lapan. Lalu timbul di hati ujub, unda wali. Napa bukti wali? Nang anam jadi lapan. Unda bakaramat. Kajajadian di hati rasa bakaramat, kaluar di muntung. Bakaramat, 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 pukul 2 malam. Bangun nang bini, "Kanapa ikam abahnya?" "Aku bakaramat." Bangun pulang cucu kada pakai, "Unda bakaramat." Bangun anak, "Unda bakaramat." Manangis sarumahan. "Kanapa jadi kaya ini abah ikam? Kanapa jadi kaya ini kai ikam?" Mandadak bagilaannya. Ujar anak buah, "Kanapa jadi pina kuriak-kuriak bakaramat, bakaramat? Maka bagusnya waktu imbah isya tadi makanan ranai ja, utak biasa aja ni obat." Sakalinya sabar-sabar ikam, anu, kainya ai, jar nang bini. Ujar nang cucu pulang, "Kai, biar tenang-tenang, Kai." Ujar nang anak, "Istighfar, Bah." Ada Siapa nang tahu bahwa setiap biji tiwadak di dapur? Ulun tahu, jar bini. Ulun tahu, jar anak. Berapa hitungannya? Enam pun. Lihat di dapur. Jadi berapa? Dilihat, dihitung, satu, dua, sin, duin, tukul, panjang, kalimang, kupang, pipit, peragam. Nah, lapan. Sampai peragam tu delapan coba. Sin, duin, tukul, panjang, kalimang, kupang, pipit, peragam. Kan lapan. Ya kanya janggut gusang 10. Iya. Nah. Delapan diperiksa sarumahan bujur. Apa bujur kah? Hitung bujur. Nah, enam kah asalnya? Gih. Sekarang berapa? Lapan. Nah, coba. Menyalahi adat kah? Inggih, jar nang lain. Nah, apabila menyalahi adat, napa ngarannya? Keramat, ya, mun bakaramat. Ih, bujur jua pang, jar bini, jar bini. Ini pang sakalinya nih katuju baibadat malam. Udah. Ayo makan nih sakali. Ini bigi keramat. Ujar bini lawan cucu lawan anak, pian haja mamulainya. Ulun maambil berkat bakas pian. Nah, nyawa hanyar tahu siapa undangan sebenarnya. Wah, merasa bakaramat tu. Memilih ini nang tagonol. Milih sakali mamakan hijau ka muha. Kanapa tahi kucing? Nah, tatutup pabila urang marasa bakaramat, tatutup dari makrifat. Makrifat ditutup sabab inya ada bisi pangarasaan mulia. Kada dapat makrifat lawan Tuhan. Kalu urang marasa mulia, tatutup kamuliaan Tuhan sabab inya rasa mulia, lalu kamuliaan Tuhan kada dibukaakan. Pabila urang marasa hina, tabuka kamuliaan Tuhan. Nah, malaikat 10 nang kita wajib mengenalnya. Jibril, gawiannya membawa wahyu. Mikail, gawiannya membawa hujan lawan rezeki. Ini hujan terus tuh nah. Jadi jangan pina daur nang di tanah tu, tu Mikail tugasnya. Hujan lawan rezeki. Nah, iya, rezeki. Ini urang bajualan payu kalo. Ini kan hujan harinya. Jadi banyak nang duduk di warung. Apalagi di warung ada TV di warung. Jadi sakawa aja sambil melihat, sambil mendangar, sambil mencatat. Di sampingnya, ya kan, berenang sambil minum. Ayu ja. Paling nyaman umat Nabi Muhammad sudah mangaji sambil makan. Kan nyaman banar sudah. Mun sampat pada jadi urang soleh nang basyukur jua, sadang sudah. Sadang sudah, sadang. Kanyanyamanan mangaji sambil minum, sambil berokok. Di Bangil ada seorang kiai, keturunannya kita kada tahu, apa di atasnya kada tahu. Cuma urang Jawa kisahnya, kada tahu pang lah, Jawa banyak jua nang jadi sunan-sunan itu kan, anu, habib kah. Apabila turunan sunan kah habib kah, kecuali Sunan Kalijogo, itu ja nang Jawa bujur. Lain itu kan habib semuanya. Jadi guru ini maajar malam. Muridnya ada kira-kira nang salawian kalo murid. Ujar guru Bangil bakisah nih. Urang di Bangil nih. Kemudian pabila malam Jumahat hujan hari, ujar guru nita, tutup aja kitab sudah. Turunan kita ke tangah lapangan. Murid tadinya menurut gurunya, ambil kitab, tutup kitab, hingga turun ke lapangan main bol. Gurunya umpat jua, malam Jumahat, hari hujan. Sakalinya jeni jar guru, imbahnya mati, bakaramat ganal banar karamatnya. Han, nang kaitu ja sidin jadi kada kawa dilihat jua. Jadi misalnya orang nang misalnya nang rahayu kah jadi sepak bola umpamanya, kada tahu kah bisa aja jadi wali matinya. Bisa aja kita ini baik sangka lawan Tuhan, baik sangka lawan hamba Allah, badoa lawan Tuhan, mudahan samunyaan jadi orang saleh, kadada ruginya, kadada ruginya, kadada ruginya. Urang baik sangka mandoakan pulang, kadada ruginya daripada buruk sangka dan busiah-busiah dan kalu-kalu itu jangan digawi. Baik sangka paling bagus, kadada ruginya. Ya kah? Kadada ruginya. Dilihat di TV-TV itu, nah, jangan tapi disariki, jangan, doakan aja. Sebab kita hamba Allah, inya hamba Allah jua. Kada tahu siapa nang calon masuk surga, kada tahu jua. Doakan aja. Tuntung urang badoa tu kadada ruginya, dan doa manfaat. Wa indana anna du'a yanfa'u. Pendapat Ahlussunnah wal Jamaah, doa itu ada manfaat dari Allah. Badoa aja. Ngaran di tangan Tuhan samunyaan, ada kada di film itu, ada kada? Nang kisah urang handak kawin. Tuhan, lawan siapa ngarannya ada? Siapa kah ngarannya itu? Rusni kah binti Ahmad rasanya. Jadi inya mahapalnya kata lagi ijab kabulnya. Saya terima nikahnya dan kawinnya Rusni binti Ahmad dengan mas kawinnya seperangkat alat salat tunai. Nitu aja kada tahu urang. Nitu aja mahapal. Ada Allah lah. Nah, sakalinya bebinian ya kada jadi. Inya kada mandalui, tetap tunai nang dibacanya. Itu ngarannya gawi sorong aja, kada gawi paling darurat. Apapun nang terjadi, git sorong nang iyanya. Tunai terus. Jangan pondokan guru yang ketujuh. Tahu inya gawinya aja. Saya terima aja, saya terima aja. Kada tahu nang kada jadi nih, saya terima jua. Masya Allah. Nah, itu tadi Mikail membawa rezeki lawan membawa hujan tadi, ya kan? Ya. Jadi jangan ikam percaya bahwa pawang nang mengurus hujan. Tahu kah pawang? Lucio pawang. Lalu lagi lainnya minta. Napa itu ngarannya menyan putih? Membawa karis sebuku. Beruntung waluh kumano. Ini cucu pian minta hujan. Itu salah nih, Pak. Itu kundu. Dukun, kita doakan dukun mudahan salamatan berataan. Aku bepasan lawan Sa'duddin, nang panting ini baca Yasin lima kali mbah sembahyang. Bingung Sa'duddin, lima kali imbah sembahyang. Napanya lima kali? Yasinnya kah? Kalau Yasin, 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 wal Qur'anil Hakim. Kan Yasin lima kali. Maksudnya sekali sembahyang, sekali Yasin. Doanya unda nang bacanya di rumah. Niatnya kada apa-apa, mudahan selamat. Biar sugih mun kada selamat, biar alim kada selamat. Apalagi mana bungul, mana susah, mana kada selamat. Sedangkan ngaran gin selamat. Babah jua di beca, ya Allah. Itu aja kesudahannya. Sa'duddin jua nang mambaca Yasinnya, Sa'duddin jua. Aku di rumah mandangarakan aja. Dalam hati pahala nang mandangar dua daripada nang mambaca. Kan ada kalu nang mambaca aja sebigi pahala, nang mandangaran dua. Nah, itu. Ini gratis aja, Sa'duddin baca gratis. Kalau pang ada nang manjuri lapah, kada ada. Lima waktu baca Yasin kada gampang, supaya selamat barataan. Termasuk si pembacanya mudahan selamat jua. Kada gampang Yasin, luar biasa. Bahari zaman nang beperang itu kan sampai Cina tahilalat ngarannya. Ngaran Cina tu kaya hafal, Yasin tu hafal. Ayong pulang, Cina jua. Sifat 20 tu hafal, nang 50 aqaid tu hafal. Jadi arwah ayahku lawan niniku membawa aku ke pasar. Nini membawa ka tahi lalat, abah membawa ka ayong. Jadi nini di lawan tahi lalat bapander bahasa Cina. Niniku bisa bahasa Cina, abahku bisa jua bahasa Cina. Aku kada tahu lah pang bunyi napa itu, bunyi utami lala, napa-napa, kada paham jua. Jadi rupanya cucuk tender kalo lah. Jadi modalnya jadi jualinya. Rugi kada handak juanya. Hah? Cina kada handak rugi. Urang Islam pang, kanapa jadi dipadahakan Tuhan rugi kada hakun? Maalih karugian, innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati itu, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar. Kanapa jadi kada mau sabar? Kanapa? Padahal urang sabar nang untung, bila kada sabar rugi. Nah, itu hasilnya itu tadi. Jadi Yasin hebat. Apabila sampai waktu nang berperang tu Yasin terpakai, urang kafir gin hafal Yasin. Nah, sambungannya Tabarak. Nah, urang bahari rata-rata kuburnya kada hancur, di dalam kubur tu kada hancur. Karena hadis Nabi, siapa maamalakan surah Tabarak saban malam, kada disiksa dalam kubur. Setengah kada disiksa, hancur. Munnya kada disiksa kada hancur tu, berapa tahun aja di kubur kada hancur. Dah setengah kada disiksa, pertanyaan Munkar Nakir. Jadi urang nang membaca Tabarak kada ditakuni oleh Munkar Nakir. Maka kita nang dihadapi mati, nang dihadapi kubur. Oleh sabab itu Yasin saban malam dibaca, nah, sakurangnya dua kali sehari semalaman. Limbah subuh sakali, limbah magrib atau limbah isya sakali. Surah Tabarak saban malam dibaca. Jangan baniat handak macam-macam, jangan pang, baca ja sudah. Artinya Sa'aduddin baca Yasin nang niatnya unda, doanya unda jua. Jadi inya kada tahu napa. Penting baca habis. Jangan dilatih supaya, supaya, supaya tu jangan dilatih. Baca tuntung, jangan ada di hati supaya, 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 jangan ada. Sudah janji urang tu bujur aja sudah. Baca Yasin kada sakit hati sampai ke sore, baca sore kada sakit hati sampai subuh. Kada usah lagi disupaya-supayakan tu, yakin ja udah. Yakin, sebab Nabi nang mempadahakan, membaca Tabarak kada hancur di kubur, kada ditanya di kubur, kada disiksa dalam kubur, yakin aja. Kada usah lagi sahjoku membaca Tabarak supaya aku jangan hancur di kubur, jangan. Yakin aja Nabi udah mempadahakan itu bujur, habis aja. Mudahan ditulung Tuhan kawa membaca. Nah, malaikat apa Mikail membawa rezeki, oleh sebab itu janganlah mahiri dengki kepada urang nang parajakian. Ada urang parajakian, jangan diiri. Itu kan kita sudah yakin aja kalau percaya kalau nang maurus rezeki itu suruhan Tuhan itu Mikail. Mikail datang ke rumah inya maanjuri. Kanapa jadi bahiri nang lain? Apang taka situ terus jar amplopnya. Sudah jua dihalangi. Ih, melengkong jua. Melengkong. Artinya sudah dihalangi di sini pang nih, artinya lurungnya. Lalu epak dibujur kalurungannya amplop. Hara amplopnya melengkong. Inya kada sorang ampunnya. Iri. Nyaman ya nyawa jar bapakaian hanyar setiap hari. Amun duit datang terus siang malam. Napa bapander nang kaya itu? Ingatakan Tuhan mandangar, Tuhan malihat, Tuhan nang mambagi, manusia manarima aja, kanapa jadi bahiri-hirian? Kada nyaman banar. Malihat urang motor puga, iri. Malihat urang hanyar kawin pulang, iri. Manasmiahakan anak urang karena iri tadi pang, dikibit anak urang. Manasmiahakan mau aja tapi dikibit anak urang. Mangaran inya parau, bakuluk basuriak. Kada sakit parut napa-napa. Nang manasmiahakan nang iri, dikibitnya anak urang. Mandulang itu jua, urang sahari tulak mamicik sudah intan, sorang 3 bulan nang dipicik kapala lintuhut. Mbah urangnya nang kolean intan tadi maninggalakan, isuk harinya handak manukar kadada lagi intan, tahi hibak. Dibaherai luang urang, pahirian banar. Mbah sudah si A dipilih jadi bupati, sorang luput, iri. Unda banyak-banyak kaluar duit tu lah, zaman apa luput jua. Kanapa urang jadi mau batapal-tapal, mau atas nang kada dapat jua. Ih, iri. Ada nang handak jadi bupati, beelang kaya Guru Usup. Ni gara-gara Guru Usup senang hajatnya jar. Nang jadi inya jadi bupati, unda luput. Jadi Guru Usup namanya kada adil, awas kena Guru Usup itu. Sakali Guru Usup kasian, mbah di saruanan tadi dicatuknya. Anu, sandal Guru Usup dipakunya. Babulikan Guru Usup sasumbali. Ini kisahnya aja lah. Urang nang iri kaya itu am tah gawinya. Jadi ngalih tuan guru pabila dielangi urang nang calon bupati, pak luput dah guru nitu jar, kada kabul doanya. Bakana hebat guru nitu jar, kedua-duanya salah aja. Nang penting disampaiakan di sini, pabila handak jadi bupati atawa gubernur atawa napa-napa, nang dijaga jangan sampai main kapal dan sosok. Sudah kah disampaiakan? Sudah kah disampaiakan? Sudah kah disampaiakan? Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad. Ujar Nabi, sudah ulun sampaiakan, ya Allah. Ya Allah, pian aja saksinya, ulun sudah menyampaikan. Itu kisah rezeki tadi lah, jangan bahahirian. Jangan bahahirian. Ini cagarnya pulang baparesidenan kita pulang nih, lawan wakilnya. Ya, nang mana dipilih itu jangan dihiri lagi. Nang penting kita doakan aja. Mudah-mudahan barataan salamatan. Itu aja. Itu aja badoa salamat, kada ruginya badoa salamat. Kada ruginya urang bahari banyak bakiau guru datang ke rumah, maka siap sudah guru doa salamat dulu lah, iya ada guru, unda lapar banar. Paksa panjangi dulu aja, bukunya tatinggal. Paksa baulah-ulah, salamatan ya Allah, salamatan ya Allah, salamatan ya Allah fi dinina. Urangnya ni banyak bisi kabun. Wa fi diwadak ana, wa fi durian ana. Amin, jangan ampun anu gawi ni. Ini bisi tiwadak durian. Wa fi toko ana. Amin, ya Allah, jua. Supaya paham nang didoakan, jadi toko ana, durian ana, tiwadak ana. Di mana-mana ada ana rupanya. Maka jumlahnya, alhamdulillah. Ketiga, percaya dengan kitab-kitab yang turun dari langit. Nah, banyak kitabnya itu, nang paling hebat Quran dan mengumpul semunyaannya. Empat, percaya pada hari kiamat. Nah, ini hancur kena. Langit guguran, gunung runtuhan, dan jadi banyu. Ini mulai gunung, bahkan kena menguap gunung. Menguap gunung, menguap sudah mulai. Dan gunung hancur, jar kalo. Ih, batu gunung diambil di urang gasan bangunan, apa kabar gunungnya? Runtuh. Ya kan? Gunung hibak lawan batu bara, diambil urang batu baranya, apa kabar gunungnya? Hancur. Amas, ya, diambil urang amasnya, gunungnya hancur. Apalagi kawannya amas, perak. Di gunung semuanya itu batu, nang dipakai urang hijau. Itu napa? Gunung jua, Gunung Zamrud. Hancuran gunungnya. Baitu pulang jalanan, diulah urang terowongan, gunung diulah terowongan. Babah, hancur. Mulai sudah kita kada tapikir kah nang tanda kiamat tu gunung dihancur urang, kada kah? Kada tapikir. Amun kita pikir parak kiamat tu, insya Allah kita rancak badoa salamat. Manyambung doa Nabi, ummati, ummati, salamatakan umat ulun. Jadi kita badoa salamat haja. Dirancaki mudahan umat Nabi salamat. Kada salah mandoakan mudahan umat Nabi salamat tu, kada salah. Kada salah siapa aja, artis kah siapa kah, doakan mudahan salamat, gitu aja. Jangan diumpati, didaur-dauri. Karena sayang lawan Inul, Inul nang dibantu, si Oma nang dihinyit-hinyit, jangan. Karena katuju lawan Oma, Inul dihinyit, jangan, jar Inul, mun dihinyit ulun nyaman. Apa? Jangan, kita doakan mudahan salamat aja barataan. Umat Nabi Muhammad ini ampunnya Nabi, umat ini ampunnya Nabi. Kita doakan aja umat Nabi mudahan salamat. Titik. Kada rugi mendoakan salamat. Mudahan dapat tulung Allah Ta'ala mendoakan salamat. Jangan buruk sangka lawan umat Rasulullah. Jangan buruk sangka lawan umat Rasulullah. Maka jumlahnya 13 aqaid ini masuk pada kalimat syahadat. Nah, 13 ya. Semalam 50 lah. Di dalam la ilaha illallah, di dalam Muhammadur Rasulullah 13. Syahadat yang kedua. Sebagaimana tersebut di bawah ini, sebab sekalian itu telah dihabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiap-tiap barang yang dihabarkan olehnya dengan dia, maka sekalian itu hak atau benar jua adanya. Yaitu di dalam kata Muhammadur Rasulullah, di dalamnya terkandung Nabi Muhammad dan sekalian rasul yang lainnya hak, benar segala perkataan mereka. Dua, Nabi Muhammad dan sekalian rasul yang lainnya mempunyai sifat kepercayaan yang sempurna. Tiga, Nabi Muhammad dan yang lainnya telah menyampaikan segala perintah Allah, itu ngarannya tabligh. Nomor empat, Nabi Muhammad dan sekalian rasul yang lainnya sempurna pengertian dan pengetahuan, artinya japri. Nomor lima, mustahil pada sekalian mereka lalawanan yang empat perkara yang disebut di atas itu. Nomor enam, harus bagi sekalian mereka itu bersifat kemanusiaan, tapi tidak menjadikan kekurangan seperti gila. Nomor tujuh, sekalian rasul mereka itu hak dan benar. Nomor delapan, apa ini? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghabisan rasul dan lebih afdal dari sekalian makhluk. Sembilan, sekalian malaikat alaihimussalam benar. Jadi kan salah, amunnya Mikail masuk ke rumah Rusli misalnya, anu, kada masuk ke rumah Haji Yusuf, kada salah masuk, kada. Kalau pang salah masuk, kada. Jar Haji Yusuf salah masuk, nah, Mikailnya kada, salahnya banar, pas saja merujuk tu pas saja. Iya, pas saja. Nah, kemudian benar sekalian kitab yang turun dari langit kepada sekalian rasul. Segala kabar kiamat yang telah dihabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu benar jua. Maka semuanya itu 13, termasuk di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adapun masalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hurufnya sudah kita sama-sama mendengar dan yakin bahwa hurufnya 24 huruf. Kemudian mengenai akan kalimahnya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah tujuh kalimah. Maka diharapkan bagi si pembacanya bahwasanya tertutup pintu neraka nang tujuh bagi diri si pembaca itu. Kada masuk sah. Dan anggota nang membaca itu tujuh, maka diharap dengan kalimat nang tujuh itu, dosa nang di anggota tujuh dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, banyakilah membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apalagi dalam itu, anu, tarekat kita, yaitu tarekat Ahmadiyah atau Idrisiyah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Dibanyaki. Nang tiga kali limbah sembahyang itu, itu nang paling kurang. Kamu handak membaca 100 bulih aja. Kalau kada bulih ya labihan. Pura bacukup banar, malah kawa babarian ka urang banyak. Nah, ada kah bapikir-pikir ikam ni handak mangatek tasbih? Handak banar aja lagi Martapura. Nah, balajar-lajar ya. Nang apa? Cagar dikatek, nang cagar dikatek lawan tasbih nang apa? Balajar. Munnya kada ada, iya kah nukar tasbih nang 77 aja di Makkah? Kanapa ujar kawa mencari nang 77, maka urang nang 99 jua. Ini sakalinya bisi itik 77 ikung. Jadi supaya pabilanya sakuliling, artinya itik tu kada kurang. Maksudku lah, mun handak batasbih nang dibaca tu nah balajar dulu. Jangan sampai kita mendapat amalan itu nang di tangah lurung. Kada tantu lagi nitu ya kalo, bisa gitu urang nitu tah. Yang bujur-bujur. Atawa mun handak jelas sakali, bah malihat di kitab amalan pina patut, ambil ai baca, amalakan, jangan bodoh, jangan. Nabi Muhammad itu maambil Quran dari Allah Ta'ala, Jibril gurunya. Silsilahnya dari Allah kepada Jibril kepada Nabi. Ada sanadnya. Inilah mun kada basanad-sanad amalan nang dikhabatirakan, apabilanya terjadi macam-macam, siapa penanggung jawabnya? Al-Quran tadi sanadnya dari Allah kepada Jibril kepada Nabi, Nabi kepada sahabatnya, di antaranya itu Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kepada anaknya Hasan Husain, turun ke bawah Zainal Abidin, terus sampai kepada Guru Sayyid Amin Qutbi, sampai kepada murid sidin nang dibari sidin sanadnya, nang kada dibari, aweh, itu istilahnya. Ya, amalan lah. Wahini banyak buku-buku amalan kaluar. Banyak buku amalan nang kaluar-kaluar, ada nang dari Hadramaut. Hari dahulunya itu nah, hari Arba katanya ada buku dari Hadramaut amalan. Aku kada wani maamalakan, sabigi kada wani maamalakan. Karena ijazahnya kada dapat. Nang dikhawatirkan kalau kanapa, kanapa, kanapa bahayanya. Sebab ini sama dengan obat, ya kan? Sama dengan obat. Ya, jadi nang nyaman aja sudah Quran, ya kan? Salawat, itu sudah paling nyaman sudah Quran, salawat. Tiap-tiap salawat ada Allahummanya, ada ya Rabbinya, itu. Apalagi di dalam kitab bahwasanya salawat itu adalah manampati akan syekh murabbi mursyid. Manampati kadudukan syekh murabbi mursyid, salawat itu tadi. Jadi lamun kita kada bisi syekh murabbi mursyid, setan gurunya, supaya lepas dari baguru lawan setan, salawat banyak-banyak. Napa lagi? Muntungnya kawa aja membaca. Muntung membaca masih kawa aja lagi menggunakannya lagi. Membaca salawat itu nang waktu sarongonan nang dibanyaki, mun basama-sama urang banyak itu sakuban kurang lebih aja. Ingatakan nang tadi bani pas tatahuan burung. Nah, itu. Mudahan dapat taufik hidayah. Maka dengan sebagaimana yang tersebut, di dalam kitab ini memadailah dibuat mendapatkan yang wajib daripada ilmu tauhid. Mulai awal sampai akhir kitab ini, beberapa lembar kertas ini, cukuplah sudah kita itu melaksanakan kewajiban menuntut ilmu ma'rifat. Adapun yang labihan daripada ini, daripada kitab-kitab ilmu usul yang panjang caritanya, yang dalam ibaratnya, maka tiada harus dibuat mangajar kepada orang, kepada sembarang orang yang balum banyak ilmunya. Jadi, nang samunyaan kawa balajar, iya kitab ni. Lain dari kitab ini, sambarang orang kada bulih. Musti syaratnya nang banyak ilmunya, baru balajar tauhid nang lain dari kitab nang ini. Paham kada? Jelas lah sudah. Jadi nang urang samunyaan bulih balajar, ya nang ini. Lain dari nang ini, kada kawa sambarang urang. Musti banyak ilmu dulu handak mambaca tauhid nang lain dari nang ini. Alhamdulillah, tauhid kita ini Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang menurut paham daripada imam tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Kita kalau balajar tauhid harus tahu tauhid ini tauhid siapa. Kalau tauhidnya Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, kita umpati. Kalau filsafat, kita kada umpat. Nya lalawanannya itu filsafat saja, filsafat failasuf. Kemudian kalau fikih, Nawawi, Rafi'i. Jangan nang lain dari dua nito. Imam Ghazali gin umpat lawan Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi jua. Sidin umpat Nawawi, Rafi'i jua. Minta itu fikih kan Nawawi, Rafi'i. Tauhid, Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Tasawuf, Junaidil Baghdadi. Imam Ghazali pun tasawuf sidin adalah Junaidil Baghdadi. Jadi jangan keluar daripada tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, fikih Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan tasawuf Ahlus Sunnah wal Jamaah tadi. Kitabnya banyak aja sudah. Alhamdulillah, nang kitab umum dibaca urang nang masih kananak, urang nang dewasa, urang nang sudah tuha, samunyaannya salamat mambacanya kada baganangan, ya ini. Lain dari kitab ini, pariksa dulu urangnya nang mambaca itu banyak kah ilmunya kada kah. Nah, kalau misalnya ikam melihat kitabnya bahasa Melayu, ngarannya Durrun Nafis. Nah, lain dari nang ini, itu bulih aja, tapi ikam harus banyak-banyak ilmu dulu. Bah, aku ja nukar gin Durrun Nafis nitu di pasar, aku maajarakan gin aku bisa, nyaman banar nitu. Samunyaan isi Durrun Nafis tu jar di dalam kantongku aja, uma. Nah, kada balajar lagi, ujub sumah, balum balajar, marasa dalam kantong aja jar. Kada tahu kan ngaran ujub takabur sumah tu, kada tahu kan. Bapadah paharatnya. Nang mangarang gin Syekh Muhammad Nafisnya kada baucap bahwa isinya di dalam kantong unda, kada baucap kaitu. Bahaya itu Durrun Nafis, lamun kada urang banyak ilmu dulu. Nah, ada lagi Kasyful Asrar. Itu. Ada lagi di situ, pengarangnya itu Bayanullah. Nah, ini ada nang ngirim surat dari rumah. Ulun ja kurikih-kurikih di rumah, dapat kitab Bayanullah karangan Syekh Arsyad Banjari, dusta. Nang tulisannya aku kada mun basombong, insya Allah kada lah. Artinya lamun 10 labih, Bayanullah tu urang membawa ke rumah lain-lain tulisannya. Nang menulis jua takana salah-salah jua. Itu dipadahkannya samunyaan nang itu tadi Datu Kalampayan mangarang, kada ada. Datu Kalampayan kada ada mangarang Allah itu, daripada urang aja maulah-ulah. Maada-ada aja, kada ada apa. Hati-hati mangaji nang pina nang kaya itu, hati-hati nang pina tamasuk pahamannya tu ka atas, anu, kacuali kita banyak dulu ilmu, terutama syariat dulu. Lamunnya kada kuat syariat, coba ja kena koler kena mangarjakannya. Insya Allah, salamatan aja berataan. Nabi Muhammad sudah berdoa, "Ummati, ummati, ai sallim ummati, salamatakan umatku," jar Nabi. Sidin berdoa sudah. Mula inilah nasnya dari kitab Az-Zawajir li Syekh Ibni Hajar. Wa minha hamlul awam wa man lam yumarisil ulum ala tafakkur fi dzatillah wa sifatih wa fi umurin la tablughu uquluhum, wa hadza mudillatun lahum li'annahum yatashabbasuna bihi fi usuliddin. Bal rubbama takhayyalu fillahi ta'ala ma huwa muta'alin anhu, fayasiru bihi kafiran aw mubtadi'an, wa huwa bihi farihun masrurun li ghalabati humqihi wa qillati aqlihi. Intaha. Artinya, bermula daripada bilangan dosa besar, daripada bilangan dosa besar, yaitu memikul orang yang jahil dan orang yang belum biasa membaca segala ilmu atas memikir pada zat Allah dan pada sifatnya dan pada segala ilmu usuluddin, yang orang-orang itu belum sampai akalnya buat menerima akan mafhumnya. Maka ini hal menjadi menyesatkan pada mereka itu, karena mereka itu boleh menjadi dapat ragu-ragu dalam ilmu usuluddin, malah boleh menjadi mereka itu dapat sangka apa-apa yang di dalam zat Allah dan sifatnya yang bahwa itu mustahil pada Allah Ta'ala. Kena nang mustahil lawan Tuhan bisa dipadahakannya wajib, karena urangnya bungul, mangaji nang tatinggi, sorong balum paham, jadinya sasat. Oleh sebab itu, kembalilah kepada nang kita baca ini. Ini sudah nang paling nyaman. Dan siapa aja pun kawa membacanya. Lain pada ini, bapilih urangnya. Maka yang demikian itu boleh menjadi kafir gara-gara mengaji ilmu tauhid nang lain pada ini, bisa pahamannya salah, lalu menjadi kafir atau menjadi ahli bid'ah, ya filsafat nih. Padahal ia keliru, suka hatinya dengan sangka-sangka itu, bahwa ia telah mengerti betul-betul pada sangka.